Tu Dominicana, English and Spanish lessons. There are 40 lessons in the Cognates and Words You Already Know lesson series. Hay 40 lecciones de cognados y palabras que ya conoces en la serie de lecciones. Please subscribe to our channel so that you will be notified when new lessons are published. Por favor, suscríbase a nuestro canal para recibir notificaciones cuando se publiquen nuevas lecciones. Also, visit the TwoDominicana.com website where you will learn how the 1,500 words you already know in both Spanish and English evolves into 5,000 words used in everyday conversations. Además, visite el sitio web tudominicana.com donde aprenderá cómo las 1500 palabras que ya sabe en español e inglés se convierten en 5000 palabras utilizadas en las conversaciones diarias. Combustion. 1. Combustion is defined as the act of burning something, or something burning. Combustión. 1. La combustión se define como el acto de quemar algo, o algo que se quema. 2. My auto has a combustion engine, and I must buy gasoline for it. 2. Mi auto tiene un motor de combustión, y debo comprar gasolina para ello. 3. What other types of combustible energy can I use in my auto? 3. ¿Qué otros tipos de energía combustible puedo usar en mi auto? 4. The combustion fuel type used in her furnace is coal. But we use oil in our furnace. 4. El tipo de combustible de combustión utilizado en su horno es el carbón. Pero usamos aceite en nuestro horno. 5. We were trying to find a non-combustible heat source for our home. 5. Estábamos tratando de encontrar una fuente de calor no combustible para nuestro hogar. Conclusion. 1. The word conclusion is defined as the end result of something or the sum of two or more parts. Conclusión. 1. La palabra conclusión se define como el resultado final de algo o la suma de dos o más partes. 2. The conclusion of our study has not been determined. 2. La conclusión de nuestro estudio no ha sido determinada. 3. She and I reached the same conclusion from the article we read. 3. Ella y yo llegamos a la misma conclusión del artículo que leímos. 4. The jury has concluded that it cannot agree on a verdict. 4. El jurado ha llegado a la conclusión de que no puede ponerse de acuerdo sobre un veredicto. 5. The jury in their inability to agree on a verdict was in itself a conclusion. 5. El jurado en su incapacidad para acordar un veredicto fue en sí mismo una conclusión. Conductor. 1. The word conductor has many references. It could be a guide, a collector of fares, and other references. Conductor. 1. La palabra conductor tiene muchas referencias. Podría ser una guía, un coleccionista de tarifas y otros referencias. 2. The orchestra conductor became angry with the soloist because she was late for practice. 2. La conductora de orquesta se enojó con el violonchelo porque ella llegó tarde a la práctica. 3. Our teacher told us, copper is a good electrical conductor. 3. Nuestro profesor nos dijo, el cobre es un buen conductor eléctrico. 4. On our tour of the city, the conductor told us we could see the entire city from here. 4. En nuestro recorrido por la ciudad,
el conductor nos dijo que podíamos ver toda la ciudad desde aquí. 5. The streetcar conductor told us he does not stop in this area after dark. 5. El conductor del tranvía nos dijo que él no se detiene en esta área después del anochecer. Confusion. 1. The word confusion refers to being unsure of two or more possible meanings of something. Confusion. 1. La palabra confusión se refiere a no estar seguro de dos o más significados posibles de algo. 2. There were 10 people talking at the same time, therefore our confusion was inevitable. 2. Había 10 personas hablando al mismo tiempo, por lo que nuestra confusión era inevitable. 3. A heated debate in a political rally will surely result in our confusion. 3. Un acalorado debate en un mitin político resultará en nuestra confusión. 4. Our psychology experiment was to determine which noises results into the most confusion. 4. Nuestro experimento de psicología fue determinar qué ruidos resultan en la mayor confusión. 5. The test subjects showed an equal amount of confusion independent of the sounds they heard. 5. Los sujetos de prueba mostraron una cantidad igual de confusión, independientemente de los sonidos que escucharon. Considerable. 1. Consider and considerable are both words from the same word family. Considerable. 1. Considerar y considerable son ambas palabras de la misma familia de palabras. 2. The word considerable means notably large in size, amount, or extent. 2. La palabra considerable significa notablemente grande en tamaño, cantidad o extensión. 3. It required a considerable amount of effort for the student to solve the mathematics quiz. 3. Se requirió un esfuerzo considerable para que el estudiante resolviera la prueba de matemáticas. 4. They were able to drive a considerable distance on the limited fuel that remained. 4. Pudieron conducir una distancia considerable con el combustible limitado que quedaba. 5. I had to repeat myself a considerable number of times before I was understood. 5. Tuve que repetirme un número considerable de veces antes de que me entendieran.